Ami khan toh prarthana kuri na 2 din jabo, bimar bhal nohoi, ami khan la prarthana ke jawab dia nai koi na, ami khan Isor toh nai niki mon chutu hoise. Ami khan prarthana kuri na 10 din hobo, ami khan la dukh tu chara nai koise koile, "Ai, moi aru prarthana nokuri thakibo niki?" Ami khan enaka mon huru hoi jai. Hello, family members. Aji bi sob laga opor te Jisu Krista laga khushi salam tu janai di ase. Aji ami anibo laga message tu hoise koile, ami khan bishi jun prarthana tu bishi kuri, hoile bi mon chutu hoa nachari na. Prarthana tu bishi kuri, hoile bi nijor laga prarthana ke nijor bi hope nai. Prarthana tu bishi kuri, hoile bi ami khan paribo na naparibo na, nijor tu pray tu bishi kuri ase, hoile bi doubts tu norukhi. Etu khan nimite moi olop kobole mon ase. Etu nimite video tu skip nokuri na last tak sai dibi de koi kena etu janai di ase. Ketia ami khan Mark 9:23 te Bible para koise, kun manu ke faith tu thakibo, etu manu khan sob jitibole paribo koise de. Ami khan la mon te biswas thakise koile Isor ke na sob tu jitaibole paribo koi kena Bible para etu likha ase. Mark 11:23 te Bible para ki koise, apni khan laga mon te doubts tu nathaki kena, apni khan para ki tu prarthana kuri ase, etu olabo koi kena, kun hi moi ke biswas kuri kena prarthana kuri ase, moi tai khan laga prarthana ke jawab dibo koi kena Bible para etu koi kena ase. Ki tu mangi kena prarthana kuri ase, moi tai khan nimite kuri dibo koi kena Bible para etu koi ase de. Etu nimite Mark 11:24 te bi Bible para etu koi ase. Etu nimite kun manu ami ke prarthana kuri, aru moi ke prarthana tu kura tu pabo koi kena biswas kuri kena, doubts nathaki kena, kun para ami ke prarthana kuri ase, tai khan laga prarthana, tai khan para ki mangi kena prarthana kuri ase, etu moi fulfill kuri dibo koise, etu moi dibo koi kena Bible para etu koi ase. Etu nimite biswas thakibo lage de ami khan. Ami khan prarthana tu kuri ase, hoile bi mon chutu hoa tu naharai. Prarthana tu kuri ase, ami khan doubts tu naharai. Prarthana tu kuri ase, hoile bi nijor laga prarthana ke bi nijor biswas tu nai koise koile, kinika ami khan laga prarthana tu heaven te punchibo? Etu nimite ekdam biswas kuri kena ami khan prarthana kurise koile na, Isor laga osor te tak ami khan laga prarthana tu punchibole ase. Aru ami khan para ki tu mangi kena prarthana kuri ase, Isor para ami khan ke dibole ase de. Etu ase. Etu nimite Isor ke ami khan biswas thakibo lage. 12 years bleeding woman sabi. Tai laga biswas para tai bimar bhal hoise to. Bartimaeus sabi, chuku andha manu, tai laga biswas para tai laga chuku khulai dise Isor para. Etu ase. Etu nimite moi ekta kahani kobo de. Matthew chapter 15 verse 21 para sai kena jaise koile, Canaan ama ekta. Canaan ama ekta tu tai laga bacha ghor te bimar hoi kena bishi dukh para thakise. Etu time te Tyre aru Sidon phale Jisu Krista aru tai laga disciple khan tu jai kena thakise no. Etu time te etu Canaan ama ekta para Jisu ke chilaise, "Oh, Son of David, Son of David, ami ke morom kuribi. Kile mane ami laga ghor te ami laga bacha enaka Satan para dhuri kena dukh pai kena ase," koa homoi te Jisu Krista tu eko bi nokoi kena na jai ase. Sabi, Christian manu ami khan, apni para ekta pastor ke, missionary ekta ke, kunba counselor ekta ke, apni ke prarthana modot dibi koi kena apni para tai ke chila homoi te, utu Isor janaya manu ekjon para apni ke jawab bi nidi kena jai jaise koile, bia pabole thakise to na, ami duijon to mon bikhabole thakise to. Hoile bi etu Canaan ama tu Jisu para eku jawab nidi kena jaile bi tai aru bi khitai ase, aru bi khitai ase. Mon chokom banai de. Kile tai laga mon te faith tu thakise. Ji hoile bi Jisu para ami ke laga bacha tu heal kuri dibole ase koi kena de. Etu nimite aru khitai khitai kena aru bi bishi chilaise etu time te. Disciple khan para Jisu ke koise, "Master, utu maiki tu eman chilai ase, etu nimite ekta jawab tu di dibi, kile tai bi ghor te wapas jabole dibi," koi kena disciple khan para ketia Jisu ke etu koise, etu time te Jisu para koise, "Maiki, ami ke tu na harai ja Israelites bachai dibole nimite patha ase de." Na etu hi koi kena aru jai jaise no. Sabi to, ami duijon para prayer request kura homoi te Isor jana manu ekjon para, "Ei, na, ami duijon para, oh, moi la ghor te ekbar ahibi, prarthana kuri dibole nimite, moi la ghor te ghor manu bimar ase," koi kena request kura homoi te Isor jana manu ekjon para, prarthana kura manu ekjon para, "Ei, moi etia apni la ghor te naibo, moi dusra la ghor te jai ase," koi kena apni ke etu jawab di kena jai jaise koile, apni aru ami tu bia pabo na napabo? Pabo tu. Oh, etu Isor jana manu bi eman phutani. Etu Isor jana manu bi eman acting. Na life te tai ke moi aro prayer request nokuribo. Ami khan la mon te etu ahibole thakishe no. Hoile bi, etu ama tu mon te bikha nai de. Aro bi khetaishe. Kile tai laga mon te same faith tu thakishe. Ji hoile bi Jisu para hi ami laga bacha tu heal kuribo koina. Jai kena aro bi chilai ase. Last te Jisu para aro etu koishe. Oh maiki, na? Etu maiki tu Canaan laga thakishe de. Oh maiki, bacha khan khabole bana bhat tu ketia bi kuta ke dile bhal nohoi to koishe. Kuta karne tak bi banai kena koishe de tai ke. Na, sabi na. Apni aro ami pra prayer request kura homoi te kunba Isor jana manu ke, "Ei, na kuta apni ke, ami ke," koishe koile, sabi, ami duijun la mon te kiman bikhabole thakishe, aro ki jane, etu Isor jana manu ke ami khan kuta karne bi banabole thakishe na, moi ke kuta matishe koi kena. Etu koi kena Jisu Krista tu aro bi jaishe. Hoile bi etu ama tu, etu Canaan ama tu aro bi khitai kena koishe tu, "Oh, master, apni para koa tu thik ase. Bacha khan khabole bana bhat tu ketia bi kuta ke nikhilai. Etu hosa ase de. Hoile bi master, ketia bacha khan para bhat tu khai kena, thali kinar te bhat kuti tu giri jai. Bacha khan laga etu finger laga majot para bhat kuti tu mati te giri jai koishe koile, mati laga tak tu ahi kena kuta para tu khabole paribo tu na master," etu koishe. Dei, Jisu laga matlab tu etu ase, moi Canaan khan nimite nohoi, Israelites bachabole nimite ami aha ase. Na, apni khan ke healing kuribole nohoi, moi Israel khan ke healing kuribole aha ase laga type te koishe no. Hoile bi, etu Canaan ama para bi etu koishe, "Oh, hosa ase, hoile bi, apni Israel khan ke heal kuri kena, olopman bachi kena thaka, etu tak to ami lobole paribole ase nohoi," koi kena, Jisu ke etu koa homoi te, Jisu para, etu maiki laga biswas tu dikhi kena, etu maiki laga faith tu dikhi kena, bishi Jisu asurit paishe de. Aro Jisu para etu koishe, "Oh, maiki, apni laga biswas tu kiman bi dangor ase na, apni laga faith tu kiman bi takat ase na. Chabi, apni para ki tu lagi ase etu nishina apni laga ghor te happen hoi ase," koishe. Sabi tu, etu ama laga, etu Canaan ama laga biswas para tai laga ghor te bimar hoi kena thakia laga bacha healing hoi jaise de. Etu ke Jisu para heal kuri dise. Etu ase. Ami khan toh prarthana kuri na 2 din jabo. Bimar bhal nohoi. Ami khan la prarthana ke jawab dia nai koi na. Ami khan Isor toh nai niki mon chutu hoise. Ami khan prarthana kuri na 10 din hobo. Ami khan la dukh tu chara nai koise koile, "Ei, moi aru prarthana nokuri thakibo niki?" Ami khan enaka mon huru hoi jai. Etu nimite aji apni aru ami kisim line te dukh pai kena thaki ase niki? Kisim line para chuku pani ahi ase niki? Kisim line para andhera ahi ase niki? Isor ke prarthana kura homoi te bi na, naparol nishina ami khan thaki ase niki? Etu nohoi, Bible para koa tu, kun hi moi ke biswas kuri kena prarthana kuri na, moi ke doubts nalagi na kun hi moi ke mangibo, utu nimite moi dibo koise. Kitu mangi na prarthana kuri ase, moi tai ke dibo koi kena ase no. Utu nimite ami khan prarthana bi kuri ase, mon bi chutu enaka na thakibo. Prarthana bi kuri ase, nijor laga prayer ke bi biswas nai. Prarthana bi kuri ase, oh na, prarthana kuri khotom hoa pichete, moi laga prarthana ke Isor para jawab dibo na nidibo na, enaka laga doubts to aro ahi jai. Enaka nokuribo. Etu nimite ami khan biswas kuri kena Jisu ke ami khan mangise koile, Jisu para ketia bi ami khan laga opor te loss to nikhilabo de koi kena khata para Isor laga kotha iman share kuri di ase. Kiman jun para hunise, huna khan sob opor te Isor he bless kuribo. Ahibi, aro next laga video te ami khan aro log kuribo de. Bye bye.